Southeast Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Sirak a ngan 24, a hme 2, 12 in 16 tiang. Cungnung bik ca tonpumhnak ah a ka a ang i zeizong tuah kho Bawipa hmaika ah a sunparnak cu a chim. Thluachuahmi miphun Bawipa chawva le a rohmun ahcun ka hram ka bunh. Lebanon i sidar kung le Hermon tlang i cypress kung bang ka ṭhang i ka sang. Echidi i ungkung le Jericho i rose burbuk bang ka ṭhang i ka sang. Cun nelrawn i olive phun ṭha kung le tiva kam i far kung bang ka ṭhang i ka sang. Ka rimhmui cu cinnamon le acanthus bang ka thlah i zihmui phun ṭha bang le galbanum, onika le labdanum rimhmui le thlam chungin a chuakmi zihmui rim bang ka rimhmui cu ka thlah. Ka ṭengnge cu bungkung bang ka samh, an i dawh i an i rem ngai. Pathian bia a si. Nihin a voihnihnak Baibal kan rel dingmi Efesa a ngan pakhat, a hme pathum in paruk, 15 in 18 tiang. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le ka Pathian cu lawm ko u sih. Zeicahtiah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu vancung ram ah hin thlarau laksawng phunkip kha a kan pek. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmaiah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awk kha a rak timh cangmi le a duhmi a si. Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin thangṭhat ko u sih. A dawtmi a Fapa in a kan pekmi a laksawng caah hin thangṭhat ko u sih. Cucaah Khrih chung i ruahchannak a bunh hmasa bik pawl kannih nih hin Pathian sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak aan phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si. Hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia a kamhmi hna thlarau aan pek hna hi a si. Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak aamahkhan cu thlarau hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Bawipa Jesuh nan zumhnak le Pathian mi hna nan dawtnak ka rak theih thawkte khan nanmah ruang i Pathian lawmh cu a ngol in ka ngol lo. Ka thlacamnak ah kaan philh hna lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian, a liannganmi kan Pa cu nanmah kha thlarau pek awkah ka hal lengmang. Thlarau nih cun aan fimter hna lai i Pathian kha nan sinah a phuan lai i Pathian cu nan hngalh lai. Zei ruahchannak hmuh awkah dah aan kawh hna ti le a mi a kamhmi hna a thluachuahnak khuaruahhar cu zeitluk in dah a tam i a zummi hna chung i rian a ṭuantu a ṭhawnnak cu zeitluk in dah a ngan ti kha nan hngalh khawh nakhnga caah a ceunak cu nan hmuh khawh nakhnga nan lung kha in hunpiak ko hna seh. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Johan a ngan pakhat a hme pakhat in 18 tiang. Vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hramthawk tein bia cu Pathian he cun an umṭi. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitikhmanh ah a hmit bal lo. Pathian nih a lamkaltu Johan kha a run thlah i Johan nih cun mi kha ceunak kong cu a chimh hna. Mi vialte nih cu kong cu an theih i an zumh nakhnga annih chimh awk i a rat cu a si. Amah cu ceunak cu a si lo, ceunak kong chim i a rami tu kha a si. Ceunak taktak cu vawleicung ah a ra i mi vialte a ceuhtu ceunak kha a si. Cu caan ah cun bia cu vawlei ah hin a rak um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser, sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu a rak hngal lo. Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa an can cu minung phung ningin a si lo, vawleicung i hrinsor ningin a si lo. Pathian hrimhrim kha an Pa cu a si. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchunte lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. Johan nih amah kong cu a rak chim i amah cu ka hnu in a rami a si, sihmanhsehlaw ka chuah hlan in a rak um cangmi a si caah keimah nakin a ngan deuh tiah ka rak in chimhmi hna kha amah hi a si tiah a au. A liam in a liammi a velchung cun thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang. Pathian nih phungbia cu Moses thawng khan a kan pek, sihmanhsehlaw vel le biatak cu Jesuh Khrih thawng khan a ra. Ahohmanh nih Pathian cu an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa bel nih Pathian cu mi kha a hngalhter hna. Cu Fapa cu Pathian Fapa ngeihchun, a Pa ṭang chung i aa pommi kha a si. Khrih thawngṭha bia a si. Khrih nih a zultu hna kha a hal hna. Mi nih, Mi Fapa kha aho a si an ti dah? tiah a hal hna. Annih nih, A cheu nih tipil petu Johan, a cheu nih Elijah, a cheu nih Jeremiah maw, asiloah profet pakhatkhat a si an in ti, tiah an ti. An bialehmi kha a lung a tling lo i a zultu hna kha a hal ṭhan hna. A si ah nannih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a hal hna. Cu tikah Peter nih Khrih Pathian a sinak ah rolung a bunh hngami a zumhnak bia cu a phuan. Nangmah cu a nungmi Pathian Fapa, Khrih na si, tiah a ti. Jesuh Khrih Khamhtu pa nih Peter kha na palh, na duhnak nih aan tei i ka ngeih lomi Pathian sinak kha na Bawipa sinak na pekmi a si a ti maw? Peter kha a palh ahcun Khrih lawng si loin dinnak a duhmi paoh nih Peter kha chimhhrin awk le a hmaan lomi ruahnak kha remhpiak awkah ṭuanvo an ngei dih. Khrih nih Peter kha na palh a ti maw? A ti lo lengah Peter nih a chimmi kha Pathian nih a phuanmi a si a ti. A zumhnak caah laksawng nganpi pakhat hmanh kha kaan pek lai tiin a ti i a chimmi kha a fehter. Jesuh nih Jonah fapa Simon, nangmah cu thluachuah a hmumi na si, zeicahtiah mah biatak hi minung sinin na hmuhmi a si lo. Vancung i a ummi ka Pa nih na sinah a phuanmi a si. Cucaah nangmah cu Peter na si kaan ti. Cun hi lung cungah ka bupi kha ka sak lai i thihnak nih a tei kho lai lo. Vancung pennak tawh kaan pek lai i vawleicung i na hrenhmi paoh cu vancung ah hrenh a si lai i vawleicung i na onhmi paoh cu vancung ah onh a si lai, tiah a ti. Matthai a ngan 16 a hme 33 in 19. A nak ngaimi van ah nimtleu a lekmi a langh khun bantukin Peter a zumhnak a phuanmi a langh nakhnga Khrih nih ṭha tein a sersiampiak. Hika ah Khrih Pathian Fapa a sinak cu Khrihfa hna nih Pathian fale kan sinak he aa dang. Khrih cu Pathian Fapa a sinak cu Pathian a sinak in a si. Pathian he cannak pakhatte a ngeimi a si. Khrihfa hna cu vel grace thawngin a si. Cu a si caah Khrih cu Pathian ngeihchun Fapa vel le biatak he a khatmi tiah mithiang Johan nih a aupi. Johan a ngan pakhat a hme 14. Caesarea Philippi ah Peter nih Jesuh cu Khrih Pathian a sinak kha a phuan. Judah mi hna an biaceihnak zung sang bik Sanhedrin ahcun Peter a si ti lo, Khrih hrimhrim nih a chim cang. Bawi Jesuh cu Pathian Fapa ka si a ti tiah sual an phawt. Judah mi hna phung ah mah bantukin a sualmi hna cu thihnak dan an pek tawn hna. Tlangbawi ngan Kaiafas nih Khrih kha huham rumra a ngei ngaimi bia kha a hal. A nungmi Pathian min chalh in na chim hrimhrim lai, kaan ti. Pathian Fapa Messiah cu na si maw si lo? Chim, tiah a ti. Matthai a ngan 26 a hme 63. Jesuh nih a si tiah a ti ahcun a thihnak ca kha amah tein sen a ṭhut ah a cang lai ti kha fiang tein a hngalh. Cu tikah thihnak in ka luat nakhnga tiin a sullam a phunphun a ngeimi bia kha a let hna maw? A Pathian sinak kha al in luatnak kha a kawl maw? I uk ak loin na chim cang tiah fiang tein a chim ko. Na chim cang timi cu Hebru miphun hna biachim ning a si i biatak na chim, na chim bangin ka si taktak a timi a si. Mah bia a vun theih tikah tlangbawi ngan Kaiafas cu a puan kha a thleh i cucu Pathian thangchiat a si, tehte dang ahohmanh kan herh ti hna lo. Pathian thangchiat bia a chimmi cu nannih nih nan theih cang, zeitindah nan ruah? tiah a ti hna. Annih nih a sual, thih awk aa tlak tiah an leh. Matthai a ngan 26 a hme 64 in 66. Sanhedrin biaceihnak zung in Khrih kha Pathian thangchiat in sual an puhmi nih hin annih nih Messiah sawhsawh si loin Pathian Fapa taktak ka si tiin aa ti tiin an ruah caah a si. A hmaan loin a chimmi a si ahcun biatak chim kha a duh lo caah a si lai i Pathian thangchiat a si lai lo. Khrih nih Pathian ka si a ti lawng si loin a chimmi kha khuaruahharnak le hmelchunhnak in a fehter. A biapi bikmi cu a thawhṭhannak hi a si. Cuticun voikhat lawng si loin Khrih nih Judah mi hna kha a bia an zumh duh lo a si hmanh ah a tuahsermi tal kha zum tuah u tiah a chimh hna. Ka ṭuanmi rian hna nih keimah kha tehte a ka khaan ko. Ka Pa nih a ka thlah kha tehte an ka khaan. Johan a ngan panga a hme 36. Keimah cu ka Pa chungah ka um i ka Pa cu keimah chungah a um ti kha nan zum duh lo maw? Asiloah ka rianṭuanmi tal khi zum tuah u. Johan a ngan 14 a hme 11 in 12. Mithiang Peter nih Bawi Jesuh khuaruahhar thil a tuahmi hna hi Messiah a sinak le Pathian Fapa a sinak a fiantermi a si a timi hi Bawi Jesuh a cawnpiak ning kha aa lakmi a si ko. Pentecost ni zingka ah lamkaltu hna nih Khrih caah vawleipi cu kan hmuh cang lai tiah an i thawh lioah Mithiang Peter nih Judah mi kha hi bangin bia a chimh hna. Nannih Israel mi hna, hi ka bia hi ngai tuah u. Nazareth khuami Jesuh cu Pathian nih rian a fialmi a si ti kha Pathian nih amah thawngin a tuahmi khuaruahharnak le hmelchunhnak hna le thil lianngan hna nih an langhter ko. Hi ka chimmi hi nanmah hrimhrim nih nan hngalhmi an si, zeicahtiah nanmah lak hrimhrim ah a rak tuahmi thil an si. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 22. Jesuh nih a tuahmi khuaruahharnak hna a hmumi hna lakah a zultu hna lawng si loin mi tampi lungthin chungah zeitindah a um ti cu Nicodemus bia nih a langhter ko. Kannih nih nangmah cu Pathian sinin a rami cawnpiaktu na si ti kha kan hngalh, zeicahtiah Pathian nih nangmah he a um lo ahcun na tuahmi thil hna hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo. Johan a ngan pathum a hme pahnih. Mithiang Johan nih Jesuh nih a tuahmi khuaruahharnak hna cu Khrih Pathian a sinak kha a thawngṭha bia a reltu hna nih an zumh khawh nakhnga caah a si tiah fiang tein a ṭial. Hi cauk chung i ṭial lomi hmelchunhnak a tampi Jesuh nih a zultu hna hmaiah a tuahmi an um ko rih. Hi thil lianngan a tuahmi hna kan ṭilchannak cu nannih nih Jesuh cu Messiah, Pathian Fapa a si ti kha nan zumh i cu nan zumhnak thawngin amah min in nunnak nan hmuh nakhnga caah a si. Johan a ngan pakul a hme 30 in 31. Jesuh Khrih nih a tuahmi khuaruahharnak vialte an hmuh dih hnuah a zultu hna lungthin chungah a tang rihmi lungawṭawmnak cu a thawhṭhannak nih a tlauter awk a si ko. A thawhṭhan hnuah Jesuh Khrih cu a zultu hna sinah a lang lengmang i anmah he bia a chim lengmang tikah lamkaltu hna lawng si loin a zultu hna caah lungawṭawmnak a tlauter awk a si. Bawi Jesuh Khrih thah awkah ṭuanvo an pekmi Rom ralbawipa cu Jesuh a thih lio i a cangmi khuaruahharnak le hmelchunhnak vialte a vun hmuh tikah Jesuh Khrih cu Pathian a si taktak tiah a chim. Jesuh a cawngtu ralbawi le a sin i a ummi ralkap hna nih lihnin le thil dang a ummi vialte kha an hmuh tikah an thla a lauter hna i, "Hi mi hi Pathian Fapa a si hrimhrim ko," an ti. Matthai a ngan 27 a hme 54. Hi kan ṭialmi hngalhnak tehte hna hi Thawngṭha Bia i an ṭialmi vialte chung khan a pelpawite lawng an si ko i Khrih hi Pathian a si lo ti a si ahcun Baibal Cathar hi Pathian bia tiah kan ti khawh lo bantukin tuanbia cauk hmanh ah ruah awk a tlak lai lo ti usilaw kan palh hnga maw? Cuticun Baibal ca le Khrihfa hna nih hlanliopi in an rak zumhmi Khrihfa phung a dotu a tung a tlang vialte he vawlei ah an tlu dih ko. Jesuh cu Pathian Fapa a si timi zumhnak in luat khawhnak lam cu Thawngṭha Bia hi tuanbia ningin a hmaan lomi a si tiin tluang khawn hnawh lawngin a si kho. Mah kong ah a zeihmanh nih a dirpi lai lo. Tucaan cu halmi tete zaihla sung daw kan ngeihnak caan a si rih lai. Maw ka dawt unau ṭha tein ruat hmanh leibang kan bat cio mi thihnak na ton te ding khi mithlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi zu ding sei hna hi than hripi puak in na thlan cotu ah ṭangmi an si te lai. Cucaah porhlaw ruamkai in um hlah, mi zeirelnak lungput ngei hrimhrim hlah. Mi zei paohpaoh hi kan Pathian dawtmi kan si dih kha philh hlah. Mi ding mi ca ka ra lo, misual santlai lo caah ka ra ti. Jesuh dawtnak in i daw dih usih, kei vanram kan si lai. Maw ka dawtu na ṭha tein ruat hmanh, leibang kan va cio mi. Thihnak na ton ti ding khi mithlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi sifak santlai lo hi an ngeihchun chawva te kha thih bul ah petu an si te lai. Cucaah porhlaw ruamkai in um hlah, mi zeirel lonak lungput ngei hrimhrim hlah. Mi zei paohpaoh hi kan Pathian dawtmi kan si dih kha philh hlah. Mi ding mi ca ka ra lo, misual santlai lo caah ka ra ti. Jesuh dawtnak in i daw dih usih, lei vanram kan si lai. Maw ka dawtu na ṭha tein ruat hmanh, leibang kan bat cio mi. Thihnak na ton te ding khi mithlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi hlawhfa na chor tawnmi lehtama hna nih na ruak kuang dawh te cu an in serpiak lai. Cucaah porhlaw ruamkai in um hlah, mi zeirel lonak lungput ngei hrimhrim hlah. Mi zei paohpaoh hi kan Pathian. ṭha tein ruat hmanh leibang kan bat ciomi. Thihnak na ton te ding khi mitthlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi Pathian rian ṭuantu hi chun nitlak le zan khuadei na ruak ah thazaang petu an si. Zumtu a tam bikmi bupi. Khrih bupi cu an thangchiat hleiah hremnak fakpi in a tuar i mi tampi an thisen a luang ko nain zumtu an karh chinchin. Zeicah tiah cun siangpahrang huham cu a ukmi tam le tlawm cungah a um. A ukmi a tlawm a si ahcun cu siangpahrang cu zeihmanh a si lo. Phungthluk bia a ngan 14 a hme 28. Jesuh Siangpahrang cu a ukmi hna tam chin dingah miphun kip sinah thawngṭha bia phuan dingin lamkaltu a thlah hna i vawleicung khuazakip ah ka tehte va si u tiah a ti hna. Matthai a ngan 28 a hme 19, lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat. Cuticun Khrih bupi nih cun vawleicung pumpi kha a khuh dih. Daniel a ngan pahnih a hme pakhat in 35. Khrih bupi chungin vancung ram a ngahmi pawl zong rel cawk an si lo. Biathlam a ngan pasarih a hme pakuan 17. Cucaah Khrih Siangpahrang nih a ukmi bupi cu vawleicung ramkip le miphun kip cungah a um i hi vawlei ah hin zumtu tam bikmi bupi cu a si. Siangpahrang huham le thawhṭhannak cu mi tampi le tlawm cungah a um ve. A ukmi an um lo ahcun zeihmanh a si lo. Phungthluk bia a ngan 14 a hme 28. Miphun vialte hna sinah va kal u law ka zultu va siter hna u. Matthai a ngan 28 a hme 19. Vawlei khuazakip ah ka tehte va si u. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat. Cu lungpi cu a ṭhang ciammam i vawleicung pumpi a khuh dih. Daniel a ngan pahnih a hme pakhat in 35 tiang. Ahohmanh nih rel cawk lo an si. An puan cu tuufa thisen in an suk i a var cikcek. Biathlam a ngan pasarih a hme pakuan 17. Pa chan ah Pathian thlahmi Moses le amah cawnpiaknak bantukin Pathian a zummi pawl cu Sinai Tlang cungah Pathian an hmu i dawtnak rawl an ei tikah an i ruahchanmi vanram an co. Exodus a ngan 24 a hme pakuan 11. Cun Moses, Aaron, Nadab, Abihu le Israel hruaitu 70 hna cu tlang cungah an kal. Pathian an hmuh nain an thi lo. Cuka ah cun an ei an ding hna. Fapa chan ah Jesuh cawnpiaknak bantukin amah a zummi zultu 11 cu Jesuh Khrih he dawtnak zanriah an ei tikah an i ruahchanmi vanram an co. Matthai a ngan 26 a hme 26 in 28. Rawl an ei lioah Jesuh nih changreu kha a lak i thla a cam hnuah, "I lak u law ei u, hihi ka sa a si," tiah a ti. Cu hnuah hrai kha a lak i, "Nan zapi in ding u, hihi ka thi a si," tiah a ti. Thiang Thlarau chan ah Jesuh thlahmi lamkaltu pawl an tuahmi bupi cawnpiaknak bantukin Jesuh a zummi hna cu Jesuh he zanriah an ei i zanriah an ei dih in Jesuh nih innka a khar. Ṭhenṭheknak a chuahpitu pawl cu Judah Iskariot bantukin Jesuh he pumkhat sinak zanriah ei a duh lomi an si. Na thinlung innka ong law Jesuh he dawtnak zanriah rak ei ve. Naa ruahchanmi vanram na co lai. Jesuh pekmi changreu le mitsur hang cu thihnak a teitu rawl thaw bik a si. Biathlam a ngan pathum a hme pakul. Isaiah a ngan 25 a hme paruk in pariat. Korin kuat khatnak a ngan pahra a hme 16 in 17. Ngai hmanh, innka pawng ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh ka aw a thei i innka a ka ongtu cu a inn ah ka lut lai, a sinah rawl ka ei lai. Amah zong keimah he a ei ve lai. Biathlam a ngan pathum a hme pakul. Hi Zion Tlang cungah hin ralkapbu Pathian nih vawleicung miphun vialte caah rawl danghnak a timh lai. Cu rawl danghnak ah cun rawl thaw bik he chiahpiak a si lai. Bawipa nih thihnak cu zungzal in a lohter lai i mitthli vialte a hnawh dih lai. Isaiah a ngan 25 a hme 6 in 8. Cu changreu pakhat ruangah cun kan zapi in pumkhat kan si. Korin kuat khat a ngan 10 a hme 16 in 17. Thlarau zuamnak. Thlarau zuamnak phunglam a zul lomi cu nunnak laksawng an hmu lai lo. Timote kuat hnihnak a ngan 2 a hme 5. Cu phunglam cu Khrih phunglam a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.